Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:37. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 24 na bulan sa Marso tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Nakalitsi-litsi na ang mga mando dire sang DILG, mando dire sang national government, mando dire sang IETF. Daw nagbinungguanay na, daw hindi naman tsindihan. Ang report sang syudad sa Bacolod, untang lokal, kundi mapabakuna kung tani, ginpalayag na nga mapabakuna si Mayor Bing Leonardia tag 44 ka mga voluntaryo nga mga barangay kapitan. Daw ready na. Sus, ano nga disgrasya? Hindi madayon. Nga kung pamatian ko kahapon, si Dr. Edwin Miraflor, amo ning doktor, nga daw amo ang bakuna, hindi siya pwede nga magpabakuna o kung magbakuna bangod ang gobyerno nasyonal may ara naman bag-o nga mando. Ano ini? Ang mga mayor nga una magpabakuna, papanaugan show-cause order. Ang mga mayor sa mga pwerte na explicar, ang mayor nga nagpabakuna una, ginapa-explicar na. So, anong natabo si Mayor Alfred Romualdez kag iban pa? Ginapa-explicar kung nga una kamo nagpabakuna. Daw hindi ko maintindihan ang order, gabinungguanay. Gakampanya ang gobyerno nga para magpabakuna ang tao, kag ang mga opisyal amo ang una nga magpabakuna para magsunod ang tao. Kung magpabakuna ang presidente, vice-presidente, senador, congressman, alkalde, kag mga gobernador, siling niya mo ng mayo para nga ang tao magsunod. Anay karon nga mapabakuna na ang mga opisyal, hindi naman pwede. Ay, ano nga plasta? Di kita mapatis ni man. Nagabinungguan na yung isyo. Hala, kampanya kita, niya buligi kami kampanya. Unahon ta, ipakita sa publiko nga nagapabakuna ang mga opisyal sang gobyerno para magsunod ang tao. Ano kayo mapabakuna na hindi naman pwede? Kaya daw papanaugan naman sa kung ano naman, nga kuskos balungos, mga show-cause order, nga naguna ka mo. Hindi ba lang amo ni panawagan sa gobyerno? Anay mapabakuna na, hindi naman pwede. Ay ano-ano, hindi na maintindihan subong. Sino man yung sa likod, sini nga daw, ang mga mando gabungguanay man? Gapabulig kampanya, paunahon ang mga opisyal para magsunod ang tao, anay karon kaya na, iplastar na, mapabakuna na mga opisyal, nga di pwede. Papanaugan ka mo sa cause order, nga naguna ka mo. Ay, diin ayon ding gusto man. Nagasala-sala ng tao, abi at haganyo ini. Daw hindi ko na maintindihan. Wala nyo ganitong ginakusar to mga soldado, to nga smuggled pa tong ginpabakuna sila. Una sila bakuna, daw ginpabayaan lang ang isyo. Anay kay karon kay gapanawagan ng gobyerno, magpabakuna para sundon sa tao. Anay magpabakuna, hindi naman. Kay papanaugan naman show-cause order sang DILG. Ay ano nga plastada ini? Daw hindi amuhaw? Ga pinukot-pukot lang ang mga isyo? Daw ga pinagustulas lang? Kag ginabunggo pang mga isyo sa una nga ginaisyo, kag sa una nga pangabay? Di na gusto di, abi klaruhan nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo The ang... time la 6:49. Ang masunod nga isyu
Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Kahapon, gamonitor lang ko sa mga senador naton. Senador Amy Marcos, Senador Risa Hontiveros, Presidente sang Senado, Vicente Soto, ang ila sini panawagan nga pangkakason dira ang mga opisyal sang National IETF. Panawag ni Amy Marcos, sila niya mga palpak ang ila sini, mga obligasyon. Daw medyo akig na si Amy Marcos. Yan din kakita niya sang ano nga klase niya pag dumalahan man. May mga hard kag soap, ECQ, may mga MCQ, circuit breaker. Ay, ano-ano ninyang mga ay hindi mentiondihan. Ti kahapon, siling ni Risa Hontiveros, senador, siling niya overhaul nyo na ang National IET pagkatapos nga sumaka ang kaso sang COVID-19 sa pugsod. Siling ni Senador Amy man kahapon, niya bungkagon na kag pagkatapos islantay na nga Amo na ni nga sitwasyon, ikaayong lawas sa ginhambalan, lunsaya opisyal sang militar ang arada. Siling sa mga senador, islanta na sang mga medical kag science-based approach. Ihatag na sa mga doktor, ihatag na sa may ihibalo, sa ikaayong lawas. Nya ibutang nyo na pun sa mga military officials, siya ano abina. Padayon niya nga nagatiniko-tiko lang, di bintindihan ang ila sini mga advisory, ang tanan-tanan nga palayag sa publiko. Daw hindi amo. Nya daw palpakid. Susuo, nya makailinit. Halaga pinagusto ga binungguanay lang. Tuon dire, nya isyo dito, ngay ara siling nga ang gintunaan, mga secret party kagiban pa, nga wala man sila sa ginimo, agod matap na. Di panawagan sa mga senador, pangakason ini sila, islan sang mas nakaintindi sa ikaayong lawas. Kung sabagay, ang nabalaan sa militar ni away guruya Hindi niya, blatian niya, ang away ati sa mga New People's Army, kagiban pa, engkwentro sa mga rebelde, pwede sir. Pero kung mag-away sa ikayong lawas, butangan tada sang mga propesyon nga bagay da. Amo nang buot silingon sang mga senador. Tiling niya Amy Marcos kay linit mang klase na nga. Doga pinalagpat lang. Wala maguro hinalungong na niya. Militar kay mo, ibutang ka da, lantawan tabo. Ti ko di mentiondihan. Ti amo na niho. Bisan ang mando ga binungguanay. Imbes nga magpakita agon makumbinser ang tao, naglain pa, daw iakusar pa, ay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga habon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City. Ba, napikon ang presidente. Siling ni Senador Ping Lacson kag Senadora Risa Hontiveros. Siling niya, gapamangkot kami. Kon diin na ang mga bakuna. Kay ang loan naton bilyon-bilyon. Utang dire, utang dito. Katiting ang nagaabot nga mga bakuna, ang iban donasyon pa. Sus, daw medyo nagsanting gurong lunggan sang presidente, balbalon niya si Lacson kag Hontiveros, gina-question kon diin ining mga bakuna, bangol kadako-dako sang pundo, nagloan bilyon nga ang katiting ang nagaabot. Siling sang presidente, siling niya,
kung nahadlo kamo sa korupsyon, ginapaintindi ta kamo nga ang kwarta ara pa sa kamot sang bangko nga inugbakal sang bakuna. Wala di sa akon. Porte. Grabe nga nang ngutos ang presidente. Tito, may kapamangkot mo lang mong. Yang gabot sa ton, tigyutay ang iban to ya. Sa iban nga pungsod, halos nabakunahan na tanan. Titay naglonta bilyon ang nagabot. Una, donasyon lang. Halin sa pungsod, China. Ang iban na daw medyo wala pa, ginapaabot. Daw maabot, daw hindi. Tiyan mo na gina-question nila. Ya may bilyon kita nga loan. Hindi kita kabakal damo. Nga mag-alabot dire ang bakuna nga kinaglanon. Ang galabot kisa donasyon pa. Yati dapat kinapamangkuton diin ang ginbakal, kag diin ang donasyon. Pila ang donasyon, kag pila ang ginbakal. Kag pila nga kwarta ang nagasto na sa pagbakal sa bakuna. Natural malang na. Ang tao kay taxpayer, mamangkot na siya. Kaya hindi niya nyo kwartang ibakal da, kwartak tao na. So may kinamatarong ang tao mamangkot, kundi nagkanto ang kwarta, nga abilyon ang ginlonta, ang gaabot katiting nga mga bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod na mensahe wala sang hinadampigan padayon aksyon radyo pagkolon yung tag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nay samsay ano nga kahintangan
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size, ini mga balita kag isyo gindulong sa aton sa Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.